Hummunul muruutum kee kunuh haytullik gidi gaceemih kassit qanum cukkinni kullikkel yakkemi mari innal abammaytugo rifurdal kasle edde anuku cundaaniiti edde anuku saymar edde anuku dawa kinni yellenime parife handagal. Madawa faktehtenem parife Casan Daabaleey katayyu mica. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Abara kili muruutum kee kunuh haytullik gidi nibaado cafaydala yaduureemih tiyaha abbahani namududulu inkih wisarra cundalabhay fantixatay cumri xurriyatannah limara cafara dayo sawacdina bar kunnah itahay bar xurriyatannah limaray innama innagay xurriyat ismiti maray cundaanitay xurriyat inkinnah yani abuki wayte sugte nek fanaltanih. Toysarray woysarra dadalay sinni baadoh yani intellectuel tanini sinni baadot boddu waytama kaaduna teetik daxrisay sina bubti woysarra kah maxalti labhani cabti labhani cabtimi baysi wayna fadinta. Wassalaamu calaykum waraxmatullah. Nanu kaadu cunda maray kaadu ta xurriyat aqduma sugiwaykinnuku akkili xurriyat aqdumala giclu gersitak geraq sugtehta waqtili sugeh yammaray axaagidil kaadu yubleh toomaral kaadu astifiidaka eserke gaxsakkinni abennomuy taway takkili naharsineseru ellehu wama Cumma Barka Siraja Togorri village-aka chef de village yani, tokkil kaalhu wama macnaha giclo tekkeh mangadda tekkehi tohu 1980 ke malciinik duma tekkehtan gicloyu bool ke labaatanni karma yi isticmaarata nibaaru edde sugteli mango giclo ama tuktimetehi too giclolu maca togo Jibuuti caddolu mango kila kuk sugtemi Togorril kaadu tekke. Togorril tekkehi eser ilyoomu Togorri caddolu xurriyataha abeenih yanin giclo mannaq sugteh maafarut sugtehi gaddege. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Gicloh tugactegi xurriyat ibeete saaku 20 ke malcina karmat sugaanoy, asaaku malcina 10-at anih askarita suge, jandarama suge. Giclo maggonnal tekkemmayi anun kittot aad waahay toosaaku gayyi hayte nasibi Cafarawa. Partiitak inkih socolti sugtetteeti LBI-k Axmed Diini suge, gouvernement-k Cabdalla Kaamil suge, opposition parlementaire-k Barkat Gurrat suge, UNI sugte, MPL sugte, ra'aye mari, UNI-k MPL magadinnay, daffeenah magadinnay, toomem tokke kak toomemi, toomemi, usun geden, fankak geden mari, gabat tule marahin, gabat tule marak ma sugenna. Afrikan, Akra genna yeeni, Paris magadinnon. Geda keenik adxuk, ama keenik adxuk, dibuk nee macabina keenik adxuku, woo nasib yofoote. Woosaaku maggon tekke, 77-hi, élection wacdi. Jibuuti haddaay, caasima haddaay, district wal inkih inkilisti. Gace, toh gacgacten kennin kaadu maca yani, mamaddigekten immayi, bool ke labaatanni karmak naharata, xurriyatah tingicille, rabte rabte, idola nek cideeni, xayyul kaadu, sinam cideeni, yikad dabbaluk koonanum ciden. Godalay, elle cide werrike, matana. LBI Togorri tamaatu duude cinte sugte, baahe wacdi, Dardar keenih garye, idoola keenih garayte, idalti keenik iyyemi, Xasan Guleedik iyyemi, neek LBI noomehiki, anninnan namce, anninnan nangale iyye wacdi, migaacal manamahay, migaac kalenno iyye. Toh ittemi chef de village suge, yabbah gannaggeyo. To LBI ibiddileene himmayi waqti gedden gedde sugte. To kaa gaddage Cam Maxamedow. To wacdina esser ellehay wamanu gifta Xasan Xuseen Cumar. Cafar misileh ittahay kunti kufi cintuy Kaytik abba fi'imtuy yaanah. Abara cundaanaytak nanu kaaduna nafmen fannama curriyat waqdina togorri rakaakela manninah tan gidbaabini gere, shicbit anninah tan tikke. Fi'rik السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Lafa kaytenah fi'riki professor Adha Calli Daffenah nesehi, curriyat kassisihi bara kinnuku nesehi gadda kaagacisnam. Lakalay maxaa yolhenihin esseriki gaxeyyo, esserik inharata, edde amnam curriyat tekeki, ama curriyataha maritu yakkale kaanamma labha rabte, too maraha fi'riki waysa duuca bahaysa. بسم الله الرحمن الرحيم. Aamin. Lakalay labha marabinna yaanmak labha rabte. Aytih nubbim tanteti ninnih waysa edde nuxdure nublem tani tasaaku 26 juin, kulli 26 juin ha amolkak sollamaka togorri kaddala waysa cundaanayti yaadhige makkale rabtemiki duudu gannaggeyoni toca dola corabe waysa ruddih marabinna kaaduyu curriyatah rabim kaadu asmat kakletootiya. Kalaha maxaa wok duma kaadu curriyat gunanaha Cafar gixlo maabinna yaanamaka abte. Awa xumma barkat edde yaabak suge idoola kah rabte. Dexelili kah rabeeni. Togoril kah rabeeni. Xayyul kah rabeeni. Toh inkihi curriyatah rabe maray. Kaamolayyo xine mara tohuy, toh inkihi curriyatata loowohtani. Aaxiri too duudu gannaggeyoy, woh kalah kaadu rabten tanteetimma nanu adhige waynamahay. Cafar marabinnak sina rabte. Curriyata maggo Gambil gixlo farak suge. Rabtemih yalli raxmatayay, tanin kaadu waysa kassitta makkalehi, away xumma barkat kah adxo sugennaha, maggo bartita sugte, too bartita inkihi kah angixilluk sugtemi curriyata. Embel, leflih embel sugte, embeli curriyataha nagay ingixileni heneni. Ini kaadu sugte, kaadu Esi Gambil kaadu curriyataha angixilluk sugte. Elbiyayi sugte, waysa, wo Elbiyayi kaadu, wo gixlot edde sugtehi. Takkayma aaxirihi curriyat yemete. Curriyat yemete kaadu, wo mari kaadu afatkak maraacennay, duudaanan kaadu. Yengilenihi, boodal kah diggere kaadu, wo bar kaadu kala, gatata nunnek maraacenna, tama togorri kaddak inkih kah genne, arxiba boodal kah diggere, yalli naharak neddi matris, yurih kaadu neddi matris, sahimi yallaha fayda dabactayinna. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Curriyat dabaana dubuk labha hina kahti xingilemi, say mari kaadu edde suge. Say mari xingilekay baado amaantiluk ma suginnay. Say mari edde culekay. Wo saakuna nanu ma suginno cundaanaytak amay nek nabam sayyo sugtehi. Asaaku kenik asseren fadama. Curriyat dabaana say mari ma xaalata suge. Eesha kaamilki asay ma candaka. Ne gaxisa ma jawaab. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Say mari tekkek nanu ninnih walla curriyatak ma suginnino namaka. Curriyataha yokama moomina makkeltani dalis suge. Nanunni Faransaawiki ardake, dibirke, dariibatne gede kalaananke, dukkaanahne cule kalaananke, baabiye baahayne kal xukna iradduk sugeni. Cunda marinaluk ma suginnino may macanaka. Kasaka, neka baana maadoguk sugne, neka yaanan kaadu aadok sugne. Fikratah maxay ay suki ay seeni, kasah gaxak gaxaana yaana. Sarray bale yah, anni taamah geda maray bi xalemenay, togorri ne gaxseni. Togorri meyt saa kuna anu cumriki 10 ke li Casan tassugi. Togorri ni meyti. Too togorri lii hay. Inni kinnu kinnu heddu bu leemit yaabam. Togorri lii tokkel magaalat hay ractah hay. Togorri asaaku le magaalaa ke, asaaku le dukaakin ke, dukaakin suge. Asaaku le idyaa ke, tahluk ma suginna. Jabuuti gedak nen kullal sa masrufu. Too safara doonikit genna wacdi. Too doonikik dikka tala, baddiinak sugni. Nacam woo madna ble yaanah baddiinna barke, obna baray, taadeg kadda baabuura nih garaysaana, waraaqit baahane kiyyan. Too waraaqiti hay, woo daagumanni waraaqituluk ma gennay, kilsaan sitteluk ma gennay. Ninni badal gennah gaxna wacdi, dabba ne haak fiishih ne beyak sugin. Woo fiishiddinne, anu innih diine. Fanal Akab hi mari daagiyo kaalle kal, togo Jabuuti hi mari daagiyo kaalle kala. Fiishiddiine. Saaca 4 wacdi. Casha jooguk sinannet cadin. Too mara kono yunnek beeni yoo raaciseeni. Fade cine. Ta marak yoo raaciseeni. Temcoh ken beyaana makkale. Sarra temcakke waytama. Sarra oobbe. Yoo baxaarak wadiri fiishi beyeheeni, ankeetu kabbaheeni. Yoo ruubeeni. Ta way budan marak Akab hi mari togorri gedde, Jabuuti gedde yaanah woo Akab hi mari togorri tani yaa wacdi ba. Saaca 9 wacdina oobbe magaala anu. Nanu gibi daabina kay maxaa tunub le. Wacalak wadir hay taadigi curriyat meyteh tiyek wadiri hay. May tabli, curriyatak wadirihi. Kulli ne fakkinte, kulli ketnani, kulli kel walallah, kulli kel taamitna, genna, culla, kulli ke fakimutnihtan. Abne kaaduna kull abtone fakimuttan. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Raalukak nesixe. Gadda kaa gaxisnaay, saa mari, kadda furut gaxe, kaa kadxanu gexlukuy, edde abaqsun dugana goluku, agbi muddume, agbi edde suge, curriyat gunanha, agbi kaadu ingexle kaa kadxanu, dundura beh me saa mari muddume kaa raace, saa mari sinni furu kaa suge kadxehi, gibdaabina, wallahi. Saa mari gadda gibdaabina luk suge me. Isko barto caddalu saa mari barta aqoosinnanu, isko gada aqoosinnanu, budadi mari xaagdi me. Laakin gexlo, curriyat gexlo tu gaxtiki saa mari furu tox suge, anu randal suge, 26 juin harak tek saa qunnay, randak badu kaa beeni. Jabuuti kaa gadeeni, saa mari kaa beeni, Jabuuti kaa gadeeni, woo Jabuuti. 26 juin diga tokko lixdire, saa mara. Togorrik beeni, randak beeni, kulli baaduku. Curriyat gaxdureeni, daha Jabuuti kaa gadeeni, kakkasa anu randal sugo saa qunnay, woo init barti sugte, bel barti sugte, saa mara battan barsa sugo, anu tokkil too barti taddalay, kena tam taxsue, too gidima saa mari gexlot kaa suge, arxini kadan kaa gexle la bahinna. Kiduhu, serk gaxsaya, akil dayo sahiniki, naharsi dalut kaadu geyaqma, geynahay, tohu, ar gaqsigu aynan kaadu, barita ked geytina. To wacdi, akahnu binaha, curriyataha, mango mari macnaha, yingexle. Mango mara nahna wacdi, siyaasa eddaadi sugte, siyaasa eddaadi no apartite sugte. Kala kaadu sayo sugte, cundaaniti suge. Mango nal kaadu kulli gurubu, isi caddalu, isi elli afiminnala, tuwabak suge. To waca togorri caddalu, anu eser illa hama waya Cabdu Dille takinnihi, masakadda legifta Cabdu Dille talha hani suru. A togorri caddalu, macnaha, a curriyat gexlo akuk sugeh yan. Gexlolu, cundaanayti, maafarot suge, yan kin kaa kadxemi toh kaadu, usu kaadu woo waqti cundan muh sugehi, to cundaanayti, akuk sugeh yan gexlolu, maa maglab luk sugeh yan mesuru. Salaamu alaykum, sini kadxehi. Asaaku togorri komisari Xasan Daabale, curriyat xaagidihi takkelin kisse cinehemihi, kadda gadda kaa gaxsahay. Awa yatu wal hayti suwaalaka, anu namma gexlot inkih yani ko kadxehi, tohu naharsi gexlo ma gexloy, a bandiratah, aban gexloku, 20 sanata tanku birazan danik suganu akil iniki, kahtub leninnaha, Ibrahim Ismail Gannah ge ukken badda falta wacdi aqca ki aqcat kaak taninney. Toh birezanda niksi anu inih affak kenehi. Usuku embel affaka Faransayu journalist daaguni kaban ke badda fal sugne. Sara Girarin lali ogurreni wo kudiri. Yok essiran interview ku sinan baacut kuddehi. Tokkeli to wacdi tahi manni altikke yaam. Asaku cundaaneytak isini alhamdulillah nasib li toonu. Kah li toonu maxay sinni baaco haddal tanini assamme ke amcetak kenimmeya. Bardo baacoku addala tanini yarxe. Neh tugaxteki nanu tosaku kadda gibyaabina. Kah luk sugnemi. Dowlattun dubbeyte elbiyayi akkeli taraasa lukma suginna. Tokkel sugtemi labhan kihi inet sugte, cundaani tahi newwutamin kihi empel sugte. Tokkeli hay siyaasah tugaxteki siyaasa ka fooxata deflihi nafle mari suge. Président du conseil du gouvernement yalli cafiyat kaha Abdallah Kamil suge. Sinama ka Faransa gennaka maraacina hiye. Toh maxay Faransawi Algérie i axkumak sugtehi accord d'Évian hayte saxiixi. Tokkeli sin baglab sin helli argenin tokkeki maraacina hiye wacdi. Toh maxay ni mari fooxat kak suge Abdallah Kamil président du conseil heni. Barkat Gurratay opposition parlementaire affak heni. Elbiyayi président Guled eni himme porte-parole Ahmad Dini suge. Fanat el felse sikkalih mari. Inki nafle marak sugtehi. To mari duuda mabe, duudan kah ben maxay. Ila 30 député yeceni. Tubleni naarsi gouvernementa. Sine minnaha maglab luk raacin. Laakin sidiixa mari to daffena xinehi, to empeli, ini, emel derlecista maray, Afrikan baaru tollani wayta genna kalahu kima genna yeni. To himi wo mari bagut gaxxayana mala, wo saaku wo arax gedewe mari, wo ke gedewe nem hinnammeya, wo hu gaxtam tekke, kah tekkemi, yemete dowlatennuku, dibu ka baaru hinna bas, sidiixa baaru nafle mari ellinnela, galan dagga haytam inki baaru kak tebce. Tokkel nanu, namma haytohu gixlu kak arxi gixlu. A dowlatinnu geyye hayne wacdi, a baarolu barti hana, ta barti gubak. Woysa maggo bartiyat naharak sugta, dowlatinnu geyye heni kudiri, inki barti elliyan galeni. Tosaku Bahlul Gadabehi, magguh menkiki horbele yeni, bartiti metehi, to bartiti naharak berezanda nek sekke. Tosaku nek yayse maray. Qalamah nek yayse, iddigah nek yayse, baaru xabe. Yamaate dowlatinnuku foyat raacin. Tonnal tekkemi, tokkeli, to gixlut ninna yamraka Xasan Del kuha waduy. Takkeni namma cangara, awaab inki xi inki totseni kaysadanu. Sinimi iyya mara, nimi iyya mara, inki lino iyya mara sugneyo ke Xasan De. To gixlutu wurih nanihi, tohu, dowlatinnu geyye ha wacdi, maggo muyitalle takken fadita, asaku isticmarak raacu aytemiki, baarole tenne tabli, amaan kaddamay, naharak amaan daabiseni. To wacdi, inki tone timu sugte, totiya Ismail Cumar neh bixse. Toh ka kennemi, awa yalli kah raxmataya, Harun Dawud Asabadal abba hegada, kulli saku. Nafle mari banse jo hafatele wogada. Imna Somala, Somaliha fal suge. Nanu Faransal kubba digira Afrikan hinnaha, sinam imna Somala gada wacdi tibbar xusune, bara digaye. Wo ku Cafar beni meya, beredan agadda lega xisanama, Cafar ben hajahe sinni aada, yubule yo wacdi, imna Somala Cafar fatani heni, atabna sanata, inki Cafar fal gara. Tohulu, beredan kadda xisana, kaadu calwanaya, ahi min kulluhi kaadu, kadda kadda xisana hay. To gixluku, isina saku cundaaneytaka, fadhina tasalinmaya, numi sibarulu, yenimi kaddamay, nanu tosaku, nek yayse mari gerim xisab luk sugne, asaku alhamdulillah inna. Inglis kasloyta Xasan Cexem. Barti xadulu sinama magaala dala amanah ka sugen innaha aman luk sugen ka hinnay, sucubat luk sugen kay, naargen fannama ma xaalata sugeni, barti kaddal sinama, xurriyataha mannina langixi lak sugeni. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Aha miceseri, maxaa idaltiyehi barmu cundunoy, kasmanabnoy idaltih misilammeya. Cunxurriyattak cunxaaneluk ma sugeyyoy. Digbeh daleh sugeh, labudd. Laluk lammay daleh sugeyyot ceeltah. Cunxaanekakluk ma sugeyyo mayi. Magaalala kadda ma sugeyyo wosakuy. Hinnamay oobeh abocuk sugeh. Elle oobeh abocekeli. Amma edde aban geḥlo akkuk sugteh. Nek duma kaadu nanu kase wa'na wa'di tekkeh. Nanu kasak tekkeh. Wo duddura beh yan saaku. Ana baaxol sugeh. Agabuku namma iddeyt cibirem akkaleh, daktara falay. Tiya diggaleh. Ana koomal elle sugeh wosakuy, oobeh sugeh. Barri mari daḥarsi tolmaguk sugeh. Siyaasa caagidi aaxigak ma suginnunuy. Bayaytih yaabbeen elluk sugeeni. Elle yaabbeenikeli gibdaabeni nek duma nanu kaste wa'na wa'di yekkeh. Daḥarsi tom marala uman tekkeh. Ni baaxolu Faransaawi nokteh. Faransaawik naḥara ta sinan temeyteh. Yarmante ceeb ammeya dawcaha fala ceebatanih. Toh yarmante yemeyte wa'di sarra kabtan kulle yemeyteh. Wo baaxol nookeh. Sinamal uman baaheh. Mablal nookeh. Uman baaheh rakubu ala radeki cakki ala aaxige waana rakubuh yaaxigeenimit sinan baaheh. Ya akkeli, ala rade rakubuhu cakki. Wo rakuble marak. Alale marak beyaanam. Isticmaaral waqti. Ilaa toh caddu. Teeti tekkem aytih noobbeh, akkeli sinamak nammaya, anu ka hobekiduk mablan maraka nammay, Cumar Maxammad Cumar. Eddeeni, ma'anxitaka num eddeeni, nammaya furdal kahrabe. Toh anu kasa wa'di hinnay, ana wa'di hinnay, yok naḥara tekkeemi, toh gibdaabina. Sarra randala, sinanka ciddi, sarraka koonak naḥara tekke sugte wohimi. Toh isticmaara gibdaabina maggonnal sinamal baahemit yaabakne sugeeni. Akattoku geḥlo o saymar rabe, saymar edde culeh, labha edde culteh. Alḥamdulillaha, umane tekke himmeya, yeyme ceenihi, aweya ka hiyyaanannaha, numu yok tasisehtanih, anu kunnah tulyo yaanama, tanit yay, wohum kassite waamaraya, away gedday yable, sogay nanu legaḥsitinama ninna yekaatekkeki, wo geḥlo ma matrinunuy, amarinki cunxuk raaceh ma suginnunuy, ma suginnuma mablala, Faransaawit teys lakata, ani baaxolu, sinam gaḥte, cado mari gaḥeh, laḥluk yemeyteeni, wo laḥaka, illi keenik cideeni, wo illi cide wa'di, wo illi igdiyaanam. Iyyeenih miglis yemeyte wa caagidi, yok kaddabba suge miglisi. Tu gaba gibdaa kee fanaha, illi cideyyan ka cammeh baxikaakenihi. Dardaru, illik logololo may table. Iyyehi fooreh, wohimi dardarabe. Tohu Faransaawik duma yemeyte suge mara. Turkik sugteh. Aweya essenel hayteenimih gaddageyay, say yokak ractem malim diggah naaxige, wosaku, urru beyaakteh gexeenik, akke kude mari, agoloolala Bakaarah furrayna, ambare raarte. Akke kaben kudimihi. Wohu lakat ka gexakteneen saymaray, ken catak, lee ken beyakteneen saymaray, saymara aalle waytaminkinnah matakka. Cadiki faanusuhtani, saymara aalle waytameya geddaya, aban geḥlo. Inkinnah matanaadxe. Masa kadda le préfet, tannah tan barnaamijne hayyehemi, tannah ni sexehemihi, naḥaraka gadda kaagaḥsa. Lakala cigiilisama su'aalay, ka lahan faxay, monsieur le préfet lahan faxa su'aalay. Macnah, atu isticmaaraka maca kassa, isticmaar waqti, macnah edde matartenke maaxgammayi, nacam maca kassa naḥarakay, tuh naarsi su'aalay. Nammahaytu su'aalay han faxa kaadu, geḥlola maggonnal akkuk sugteh, isticmaar waqti, amo badda cagyaanankehi, inkih gibdihtan geḥloy, amo badda ca bahtehtani, ma geḥloy adxen faxa. Ta su'aal mece su'aalay anunnihi, curriyataha, affara karmat sugebit celtah. Tu affara karmala, yacni, curriyatak kasama mayyu, laakin anu manggom, kadda marat, woysarra, yok nabahyan marat woysarra, essereh, naḥaraka, tagorri takku, cayyu takku, a tagorri fiirik sinam wo bukatak abxada illaynela. Togorri away, par exemple, baaxuk teenaya away Afrikala, Ethiopia hinnah tan baaxu isticmaar kaddank tet madaq innayan. Togorri Faransawi tamatik naharata mango marra gotce yaanama taarix iltan. A baaxu stratégique tan baaxuy mangom teti faxteenih. Mangom Russia eddetanih, hatta saagalluku Russia gotce yaanama taarix iltan. Yacni, Jabuuti mantiqat inkix intimmaya, togorri hook naharat a boolke 20nayi rasi diddibaane ub lessuge yaanama kaddata yan. Tohok diri 58 naharaka, yacni, tohok diri naharsi siyaasiyyunu laxtamaha Afrikala angogoyyitek. Tanay takkay fexem mari fexennal kaa gurrusay addal fexem tanayi Jabuuti curriyata tonnal gurruseenih. To naharsi angogoyyi laxtanke laxeyhi De Gaulle ni baaxu yameyte wacditekke mango mari edde rabe laxtanke malxiini 19 mars kaaduna mango mari edde rabe. Anu Jabuuti mari inkihi sinni makna yalla fexem mara yakkunayi curriyataha yingixilleenih yaanam taarix illiyo. Totiya kaaduna, yacni, kulli mantiqatala, yacni, cayyu takkay, togorri takkay, naharaka, li'anno isticmaarah garaytama naharaka elle yamaate mara. San Rabbi sooliya mari culel emmayi, naharaka garaytemi isticmaaraha cayyu nabam culeh, culeh ya wacdi kaaduna, isticmaar asaaratiteta uxihi elletani. 77 tekkemi toh teti De Gaulle mouvement, De Gaulle mouvement kudri wadirih référendum yekke, wo référendum wadirih kaaduna Faransawi Pompidou yameyte, laakin beyak raaceni, malxina tabanke mango partitatun culuqe, wokketi MPL sugte, Association des 12 Lunettes sugte, kaaduna UNI sugte, sarra fusion tekka aaxiri. Aaxirihi elbeyayi 71 kudri elbeyayi fusion tekke yaanan tan taarix. Elbeyayi to wacdina Xasan Guled Abtidon yalli ka raxmataya, paix à son âme, président yekke, Axmed Diini secrétaire général yekke, tokkeki cunda labha kaaduna tingixille, kulli numu isi façon la ingixillaka, baahaka gouvernement de transition heenih, tokkek to gouvernement de transition, Cabdallah Maxamed Kaamil kak président suge, tokkeli to conférence de Paris tekke, wo conférence de Paris li, tohok wadiri Jabuuti hummunuru, yacni, xisaanam tan taarix il, anu elle xriyenal. Massa kaddali gifta Cabdulqaadir Cumar fangixennoy, Cabdulqaadir Cumar watu kaaduna conseil régional vice-président tani, kaaduna yaqtubeh yannu miftantu, matri wayto way, tuktena ka kiyaadiya kuku, atu maxadda hayta. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Fiiruku aracalluk kel, yacni, ne sixaytemihi gadda giyaadix brefeki nammahaka. Nummah, yacni, wo suwaal yoli ubiseh yan tobbukoytika hiyyennaha. Anu maca curriyatat ma matriyyo marxay, matreh immayi kunoy ke lixey fanat suge karmahay. Tokkeli kas elle baaheh iskoolut elle gaxeykeli, yacni, bukaat addal gunnusi, yacni, kaamulayyo, ado marih kaamulayyo, ummatal baahak sugtemi, tokkel maggon kageh, maca Jabuuti hinnay Afrikah baaxuk, maggo baaxuuxa. Tama, yacni, ado marih kaamulayyot sugtehi, tokkel ni baaxul, ni maral maca baaheh iyyaanam arxuku, bukaat addal, yacni, nabam gunnuseh, tokkel bukaatal geem keewentanihi, tohok gexaka, yacni, curriyat caddul, curriyat sugeh yan wacdina, curriyatat matreh yan marayi, hinnay kaaduna kaamulayyo sugteh tan wacdina. Todde tekkeh, hinnammay ahlitu kak tekkeh tan mari. Baaxul yani, arxal manoh yani iyyaanam ubbeh yan wacdina, to mari fangexwa iyyaanam edxeh, tokkeli to mara nagay daagoseh yan wacdina, to mari yoh yexeh yan, yacni, ay daadi, ay suk raaci anu, li'anno wo bukaat addal, ado mari yuqtubeh yan bukaat addal geehanimiki, tokkel to wacdi, ni baaxu haddala, curriyat caddul sinan mara binnak sinan rabteh, ado marih isticmaar sugeh yan wacdina, maca godal sinan rabteh, to sinamay rabteh tani kaaduna sumaaca kubur yani, tokkeli, to ay daadu, nabam yacni ankaxseh, Toh sinam elle rabtenna, sinam albahak sugenimi, awa yacni cexen kaarcuk sugenna. Kabtan kulli dicistah yan yacni. Jabbirik yannumuyyu, lemar hiimin lemara isticmaaraka lemara cidak suge sugeyanantani, hinnamay baaco kaxxabten toh, baaco kaxxabi mari yani Xabca gade yan maray baaco kaxxabenihi. Toh wacdi, tokkeli togorri edde abamay togorri mari maggom kah yingexillen. Maggom kah yingexillen. Cundaneyti isi xaddol yingexille, idolla kaadu isinni xaddol tingexille, cado mari isticmaaray woysa kudini allewa, yacni baacoktenak us umukkucsimmi ku baaco kunnah daffay hinnamay kun qasbih kok bennu iyyah yan marata, maggom mari yingexille. Xayat kahwe mari yani, woysa kudir luk sugeni yani, yacni dagina kahwe mari yani, baaco kaxxabe yan mari yani, Maxamed Axmed Ciisa, dicicita toh bukuy ta yalli ka raxmatehi, dudduggan naggiyol aadhigak sugeni, toh isticmaar mari yimeteh yan wacdina tokkel rabe, daxtar addal rabe yananne sugte, gad ankulak sugtentani, hinnamay kaaduna, wo soolo abah yan marak coggat sugtemi, muddunte tani yalli teeti raxmate asaku maxa, addunek taysi axireteti yaxahi, Ibrahim Sacaada, tat Sacaada sugtehi, tokkeli is ibat diwayte, muddunte, toh wacdi, toh himinkih, yacni kah gabbaacama, togorril yanih yan mari yingexille, mangexillinna iyyanamaka, sumac yani, aydaadi yani, nanu, yacni bandiirat ahtu gaxtetettekkeki xurriyatata 23000 kilometri Jabuuti tikkita taniti ummat elli haytamak muddi allewayneki dagin mannu. Saku ahtu gaxtetettekkeki caalam bisoh elle gadaamala lenum isi xakki yedige, isi durwa yedige katekkeki cundite kal kassoolita. Kassoola isi fodut kah gaxan faddinta. Kalamal yangexillen faddi, kalamal yangexillen faddinta. Hinnamay kaaduna, yacni maddur xaddol yangexillen faddinta, maddur xaddol yangexillen faddinta. Toh wacdina, anu cundaneyta yok cundah yan cundaneyta kadxemi, nahar si gexlo iskoolu, barito. Wacdi, Xumma Barka Siraja kaadu, miglisik kaadu marxuk gabbaaci yani, miglisik yani yannum kinnuku, a xurriyata, maxa yamata, isticmaar yamata kaadu, miglis sugehi, toh miglis ke isticmaar waqti sugteh tan, isticmaar dowlati takkuy, toh waqtili fantaaro mannaq sugte, siyaasa xaddul takkay, hinna kaadu amni xaddulu fantaaro mannaq sugte yan marxu. Duma wacdi ke wacdi xagida garabaha, komanda arxuk sugeni, komanda sarkili garil idolak tu daffeysakay, wokkelabak sugen. Laakin ni garil abba haynama usun bisoh rubak ma suginnon. Farangiti yemete wacdi Japon baysak. A baacol ma suginna Faransawi. A baacol ma suginnay Jabuutil sugte. Akkeli aka xagida sinam beyananke wo himi kah gedak sugtenna gedak racte. Tokkel Nations Unies teetit yaabe wacdi waqtanum journaliste rubte. Parisik journaliste ruben journal. Tonumih enquêtik, Kessel, Joseph Kessel enquêtik gedak yemete 21 caskarita luk yemete. Ni arxuk sugenimi, Cali Bicim edde morotomu arxuk sugen. Abdallah ganag yokkeni habba. Axir siru, masa kaddali gifta togorri rakakay saclah geytima, Muse Xasan Daabalik axir siru haynoynama, dowlata xurriyata kudir, maninna tan gexlu abti. Hassan Gouled Aptidon, il est devenu le premier président de la République de Djibouti. Dowlata naharak Hassan Gouledi, ceeb eddabenimi, bakaara, jahli, iskool ku xabbad suge. To iskoolat hayana, to dadaal fangedana, iggimak yewceniki, sinama dadaalta. Wo kulakat kaaduna, 99hi, namma opposition ke dowlat ital fadite, Hassan Gouledi lakata, aydi presidana Ismail Omar Guelleh élire yekke, tokke yakke, Jabuuti to waqti maxa fantuf kune, Ta saakeh kudirakim cabbna ircahi, dadal fannaf kana ircah. Kulli cicbi Ethiopia yakkoonay, fadeh baadoh takkahi vision leh. Vision mac tiyay, ah visionu, ta saakeh kudiri naddah tiya kee, baadol tekken kee, ahimin kih 2001 ha, tokkil macayyeh, kore wacdi, anu naharaka, sinem inkih asgalleh, toh wacdina, inkih dadal fannaf kuneh. Kaaduna, beyak beenihi ta saakuna, ila résultatha, région tedde dadaltah, décentralisation itablenih tanini, tuka bidodikak, yaani, elle taamittah, elle fikrenih enini, kaaduna, wokkek temeyteh, tonnala, yaani, toh wacdi baado dadilseyyo iyyeh, ah saaku Jibuuti elle tanikke taadgenih, ah baadolu, CNDZR rukkayyeh, tolle mataabukay, tudeci ta baado hinnay, yaani, adcok sugenimi, wo caglatittel ta tableni, ah baado inkinnah, yaani, ta maatintimi awcay, yaani, tu tolle dagoon duudan baado hinna, wagga haytiki nummaha, nicim baado. Laakini, takku duddah yi baadolu, tu takku duddah adcoku, poorite ta temegeh, mangon tekkeh, dadalak mangom tekkeh, toh sa ah saakunan devise mac tiyay, toh unité, égalité, paix udihitetik adceh anu. Woy sarra iskoolat kaaduna, ta goreli 30 kee koona iskool yanih, 10 kee inkih poste de santé yanih, away kaaduna, daxtar diseloonu, de haut niveau, macnaatuh dadala. Taway anu cundaaneytak adcemi, baado dadal fantuf kuneh, woy sarra dadalay, sinni baado, yaani, intellectuel tanini, sinni baado boddu aytama, kaaduna, teetik daxrisay, sina bobti woy sarra, kah macalti, labhane cabti. Labhane cabtimi, baysu ayna faddintah, wassalaamu calaykum warahmatullahi.